Jamatia ha hoda rwgwino thangnai 1st June ni simino 21 haiya khe ba 21 moyal lukuno thumwi mwtai kotor Baba Goria bachama salno rwgwino thangnai 4 sal haiya khe ba Sonibar salo ha hoda rwgwi Tiprasa dopha hamkhrai, luku hamkhrai tei hayungno tong kwchang haphar bai mwchangrwi tonglai thung hwnwino mwtai kotor Baba Goriani thani tei khama moyal bai khopjak Pitra kami lukuo Baba Goria biyak gwnang kherphang borok gwnang Durjoy Singh Jomatiani nokhlaono suri laiwi kirton rwlaimani mangpili. Tei o kirton rwlaiwi jai laimani twi borom gwnang kherphang Durjoy Singh Jomatia tei twi khama moyal ponchai borom gwnang Bipro Hori Jomatia twma hwnwi sai khna rwkha, naitongdi Choyakarwi Dophani TV mangpilio. Sir, kisa sagra di, Baba Goria kherphang nokhlao kirton rwjakmani no twiwi lukurokno twnwi kok kwcharnai. Belai khe dophani TV channel sono hambai ma rwo. Oro chwng Pitra kami luku, Pitra kami kherphang Durjoy Singh nokhla, borom gwnang Durjoy Singh nokhlao. Omo hai kheno protek baba bachamani baro hongkhlai chwng Sonibar din horo hongkheno moyal khonwino chini 21 moyal luku tongnai, 21 lukuno bar brwkno Sonibar dino hongkheno rolai rwlaio. Rwlaimani karon wngkhe chwng omo chini sara hoda, moyal, tai luku, hakhrai tei sara prithibini jib jontu potongo joto tongnai jotono no kaham kwrwng khlaiwi chwngno santi sompriti twiwi chwngno tong kwchang cha kwchang boyar sisarwi tongrani bagwi no chwng mwtai kotor Baba Goriani thani o suri laiwi o kirton no ma rwlai jao. Sir, hwnkhe baba bachamani din, hwnkhe aro salo, Sonibar salo, mwtai bachamani din no kirton rwjakmani, hwnkhe bo lukuni kirton rw phaikha? Obo khe chwng tabok oro kirton rwlaimani hwnkhlai, 1 tarik June tini rwjago, protek roibar, Sonibar dino omo kisa tikhlai rwgwrw. Tong rwdi, kisa naini ha, kisa number kaisa sadi. 1/6/2024, 8/6/2024 khe marwi phaiwi, tini kheno, 31/8 Uttor Kuarsong wng tongo. Omo hai kheno tabok chwng prai 1 tarik 1/6 tei roi phaimani 31/8/2024 jora cholai tong. Hwnkhe luku wngkha prothomo phaikha Salpakhuar, 1 nong Singlwng, 2 nong Torbang, South Barai Kwpla, Indrobasi, Salka Torbang, Uttor Barai Kwpla, 2 nong Singlwng, Naijila Khampar, Salthang Kuar, Nitto, Dagmura, Naila Dumbur, Uttor Kuar jora tabok thang. Je khna ta bwskani Sonibar o rwjakna Thaipung Hathaisong. Boni pore 1 nong Thaiplo, boni pore Narjila Bel, 2 nong Thaiplo, Kuar Khampar, Rothua. Omo hai khe Pitra kami. Hinkhe no chwng purapuri ni ani 21 lukuni obo khongra nai waisa. Hai khe rwlai tongjak. Sir, paithago nini sinimung? Ang khe Twikhama Moyal ni panchai, ani bumung khe Biprohori Jomatia, para khe Thaipung Hathai kami. Hambai. Khulumkha gosai hwnkhe chini mwtai kotor bachamani sal, Sonibar salo, joto chini Jamatia hodani lukurok nini nokhalao kirton rok phaimani nini bwkha bahai ma tongkha? Oh, chini ha hodani mwtai kotor Baba Goria tini bisi salsa Sonibar salo bachamani sal joto hoda bai khalaijak. Sonibarni sarini salo wngkha hwnkhe Babani mungtwi hamya tokmani kirton rwgwi Babano jai lainai khulum lainai hwnwi salaijak tongmani bai ani o manda bwskango tabo joratwi watwi patwi kwrwi khlaiwi je bachamani salo chini Jamatia somaj kirton rwlai tongphaijakmano ang belai ani bwkhao khaphangjago, kha phurjago, teibo kwbang kwbang phaiwi Babani yakung yaphango songtong rwphaibai yang hwnwi ang ani bwkha phurma bai, khatungma bai ang teibo ani Jamatia hoda somajno tobo hojaro, thansa hojaro. Hwnkhe gosai tang bwswk, tang bwswk khe kirton rwjak tongmani? Romani hwnkha khe no, o ayani hwnwi je para song gosoi phaijak hwnkha khe no, aywi bo tango. Bo chini moyalni, twi khama moyalni twi salaijak wngkha khe no, bar brwngno, Sonibar brwngno para o twi bagwi rwjakmani, borok wngkha khe no, Sonibar Baba bachamani sarwi wngkha khe tang sni jora sabrwngno chini moyal twi, twi khama moyal twi rwjak. Hwnkhe belai boni bagwi ani khatungmani ma-o Babani asirwad manjak bo hai hwnwi ang ani bwkhao kha phurmani manjak. Do gosai, belai belai khe khulumkha.